Tere õhtust siit suvisest Tallinna stuudiost. Täna räägime sellest, et suvehooajal on jalgratastega sõitmine väga populaarne, kuid tihti ei tea rattaomanikud, kui kerge saak on varastele isegi lukustatud ratas. Kuid teemasi on teisigi, seega alustame. Suvi on jalgrataste varastamise tipphooaeg. Paraku on politsei sõnul paljud inimesed oma ratastega küllaltki hooletud. Kuidas oma vara kaitsta ja millist lukustust kasutada? Sellele küsimusele käisin täna vastust otsimas. Käesoleva aasta esimese viie kuuga on Tallinnas varastatud juba 126 jalgratast. Seejuures võetakse võõraid rattaid kõige tihedamini avalikest kohtadest, aga ka kodumaja keldritest ja trepikodadest. Ratas ei tõiks mingil juhul olla nähtava koha peal. Esimene asi, mis ma soovitan, on ratast ostma minnes, peab juba kohe mõtlema, kuidas ja kus teda hoida. Ja samuti tuleb mõelda ka kohe lukustusele. Kehva ja hea rattaluku vahe on selles, et esimeses saab varas paari sekundi ja lihtsate tangidega jagu. Teise kallal peab aga mitu minutit tegutsema ning võtma appiga ketas lõikuri. Kuluv aeg võib aga teine kord vargusest päästa. Tulin õhtul koju. Jätsin rattamaja ette, aga panin lukku ja läksin tuppa ja jäin tuas magama ja magasin hommikuni välja. Ja siis hommikul öeldi mulle, et naaber oli öelnud, et ta nägi pealt, et keegi üritas mu ratast varastada. Ratas oli täitsa alles, et mind päästis lukk, mis oli suht kallis, 85 eurot. Ja ta ei saanud seda lukku lahti, ta üritas seda tangidega lahti teha, seda oli näha, et lukku oli täiesti ära lõhtud, aga ta lahti seda ei saanud. Milline siis aga on hea lukk, mida vargad kiirelt katki ei saa? Rusikareegel on see, et rattalukk võiks maksta 10% ratta hinnast. No ma saan aru, et rattalukkul ja rattalukkul ikkagi on vahe. Milline on siis selline hea, tugev rattalukk ja millest see oleneb, millist välid üldse? Kõige parem rattalukk võiks olla ikkagi lülilukk, ta on hea tugev. On olemas muidu võtmega, nagu meil siin, ja osadel firmadel on ka siis koodiga. Kõige ebaturvalisem on selline trosslukk. Ka kõige odavam, ma saan aru. Kõige odavam ka, jah. Et selle saaks suhteliselt kiiresti läbi lõigata. Uue ratta puhul tasub pildistada üles raaminumber, et ratast oleks kadumisel võimalik tuvastada. Rattanumbrit saab kliendikaardi alusel hiljem ka poest järgi küsida. Seejärel tuleks politsei kodulehte jälgida, sest leitud rataste pildid panakse sinna ülesse. Politsei palub ka inimeste abi rattavaraste tuvastamisel. Antud videol vahetavad meesterahvad oma vana ratta uue vastu välja. Kõigil, kes isikud ära tunnevad, palutakse võtta ühendust politseiga numbril 6124252. Tallinnas algas üüritoetuste taotluste vastuvõtt ajutise kaitse saanud Ukraina põgenikelt. Lähtudes välismaalastele rahvusvahelise kaitse andmise seadusest, kompenseeritakse eluruumi ühekordselt sõlmitava üürilepingu sõlmimise kulu kuni kuue toimetuleku piirimäära ulatuses ühe perekonna kohta. Toimetuleku piir on 200 eurot, mis tähendab, et eluruumi üürihüvitise maksimaalne suurus võib olla kuni 1200 eurot. Hüvitise täpne suurus sõltub tehtud kulutuste suurusest. Tallinnas saab üüritoetuse taotluse mugavalt esitada iseteeniduskeskkonnas taotlen.tallinn.ee. Taotlus saab vajadusel esitada ka Tallinna põgenike keskuses Niine tänav 2. Tööpäevadel saab üüritoetuste kohta küsida nõuga telefonil 600-0677. Kõnesid võetakse vastu esmaspäevast reedeni kella 9-5. Kolmekümnes kohas Tallinnas võib tänaval jalutades silmitsi seista luuleridadega, mis kõik kuuluvad mõnele tuntud Eesti autorile. Tegemist on Tallinna luule rajaga, mis läbib kõik linnaosi. Oi, liiga lähedalt vist, jah? Jah, kogumalt on natuke vähem. Just niimoodi siis šablooltehnikas ilmuvad nendel päevil Tallinna linnatänavatele luulefragmendid, mis kokku moodustavad ühe luule raja. Kokku saab luuletaja Reijo Roosi eestvedamisel ja teostusel linnatänavatel luulefragmente olema 30, mis on valitud paarikümnelt Eesti luuletajalt. Read, mis asfaldile trükitakse, on kõik mingil moel asukohaga seotud. Enamus neist ongi nagu väga konkreetselt, kas seal kohas kirjutatud või selles kohast või siis mõned on ka siuksed, mis võib-olla ei ole selles kohast, aga need sobivad just täpselt sinna ja tekitavad mingisuguse uue mõtte, kui sa neid näed või loed. See konkreetne luulerida Pääsküla poe ees kuulub Veronika Kivisillale. Pääsküla poodi, mis suleti 3 aasta eest, igatsetakse väga tagasi. Pood ise jõudis aga otsapidi ka Veronika loomingusse. Kuna siin poes ikka juhtus aegajalt toredaid lugusid, naljakaid lugusid või teel poodi, et siis ma hakkasin neid üles täheldama ja enamik neist
selle raamatu kante vahele, kuni armastus peale tuleb. Ja poiss küsib tüdrukult, et kas sa tead sellist ütlemist, et kõik teed viivad Rooma. Ja tüdruk raputab pead ja ka ütleb, et aga käime kõigepealt passa poes ära ja ostame limpsi. Pärast võime siis kas või Rooma minna. Meil on ju kooli vaheaeg. Luulereaad on asfaldile kantud juba Lasnamäel, Pirital ja Põhja-Tallinnas. Näiteks Volta trammipeatuses saab tutvuda Adam Culleni loominguga, Pebre tänaval aga Hanna Kangro omaga. Üle linna leiab ka veel Jan Kausi, Jürgen Roosten ikka Tõnu Õnnepalu luuleridu. Ning järgmise nädala jooksul peaks oma luulerida olema igas Tallinna linna osas. See on väga tore idee, sellepärast, et linnaruum on ju palju rohkem kui lihtsalt argiaskeldused, et on ju päris palju paikasid, mis on kirjanduslikud ja miks mitte siis neid eksponeerida. C1 keskus ehitatakse ümber. Uuendamisele läheb nii välisilme kui ka keskuse interjöör. Uus sissepääs hakkab olema Ülemiste keskuse poolt ning kaubandusele jääb vaid kaks korrust. Kolmandale korrusele tuleb spordi- ja tervisekeskus. Ligi pool aastat uue omaniku käes olnud T1 on alustanud muutumist. Täna esitleti ka keskuse uut kontseptsiooni, mis loob hubasema tunde rohelise värvi ja õhuliste elementide kasutamisega. Roheline on keskkonna toomine keskusesse, mis on täna koosneb enamasti betoonist, klaasist ja kõvadest materjalidest. Ja kindlasti on see meetod, kuidas mõelda tulevikust ja tuua inimestele lähemale looduskeskkonda ja muuta see ka nii sise- kui välisruum sõbralikumaks. Lisaks sellele muutub ka kaubandusosa sisu. Nüüd avavad keskuses oma poed outlet kauplused. Ka keskmine aatrium saab ühenduse teise korrusega. Sinna ehitatakse travelaatorid. Kui Riias, Lätis, Urmanas on Outlet Village, Leedus on mitu outlet keskus Vilniuses, siis Eestis on see nišš täitmata. Nägime, et see on õige hetk. Ja õnneks on ka piisavalt palju partnereid, kes on huvitatud sellest ja oleme kindlad, et see ka meeldib külastatele. Aga juba uued sissepääsud näiteks soovime siis avada septembris travelaatoritega esimese korruse keskaatrium, mis saab teisele korrusele novembris ja nii edasi. Kolmandale korrusele tulevad meditsiiniteenused ja sportimisvõimalused. Näiteks Nikolai Novosjolovi ja Katrina Lehise vehklemisklubi. Neljas korrus jääb meelelahutuse ja toitlustamise päralt. Keskus uuendab ka Ülemiste jaama-alust tunnelit. Viie aasta pärast saab siin olema lausa 4 tunnelit kergliiklejate tarbeks. Esimesi suuremaid muudatusi võib näha juba sel sügisel. Ja nüüd siirdume kunstilainele. Kutsume teid Tallinna kunstihoonesse, kus täna tehti viimaseid proove tuntud koreograafide uuslavastustega. Publik näeb seda etendust homme, alates keskpäevast kuni keskööni. Kui ruumis on keegi, kelle eesolgu ei taha midagi öelda. Tallinna kunstihoones saab homme osa ühest erakordselt ausast ja piire lõhkuvast etendusest, mis kestab 12 tundi. Selle pealkirjaks on Kas sa etendad ise ennast? Üüveliide Toompere ja Siim Tõniste esitavad selle käigus väljakutse nii endale kui ka publikule. Sa ei saa seda ennem teada, kui sa ei koge seda. Ehk siis 12 tundi järjest ütlen, et ma tegelikult papistan päris palju. Ma olen küll noor inimene, aga ma isegi mõtlen, et kas ma nagu pean vastu. Et palav on siin ka, et igasugused asjad tulevad siin mängu, mis siis hakkavad mind kujundama selle päeva jooksul. Nii et ma arvan, et ma õpin enda kohta nii mõndagi. Kestvuslavastuse õnnestumise eest vastutavad ühiselt esinejad ja vaatajad. Publik esitab küsimusi, etendajad vastavad. Sotsiaalse koreograafia käigus põimitakse üheks tervikuks kõigi ruumis viibivate inimeste suhted, nende otsused, teod ja tegemata jätmised. Mida me kõige rohkem vajame, on seda, et inimesed tulevad kohale ja küsivad meie käest küsimusi. Sest kui need küsimusi ja inimesi ei ole, siis kahjuks see asi ei saa toimuda. Nii et absoluutselt erinevaid arvamusi, erinevaid inimesi, erinevast vanusest. Me oskame rääkida eesti ja inglise keeles, saame mõlemas keeles küsimustele vastata. Pursime ka vajadusel saksa keelt natukene, et mida rohkem inimesi, mida rohkem arvamusi, seda põnevam see on. Kui pileteid homsele etendusele saab osta 60-minutiliste külastuskordade kaupa, siis etendajad peavad olema valmis vastama ja erksad 12 tundi järjest. Kuhu välja jõutakse, see selgub keskööl, kui etendus lõpeb. Nädalavahetusel on Krulli kvartalis avatud Eesti Kunstiakadeemia arhitektuuritudengite pop-up näitus, mis uurib kaasaegse moodularhitektuuri võimalusi ajaloolises linnaruumis.
Nimelt on Volta tänaval ühel pool ajaloolised Tallinna tüüpi majad, teisel pool aga arendatav krullitehase kompleks, kuhu äärde plaanitakse rajada 5 korterelamut. Eka tudengit ülesandeks jäi välja mõelda Volta tänavaäärne hoonestus, mis sobituks vanade majadega. Ette oli öeldud see, et majad peavad olema moodulist ja ehitusmaterjal jätkusuutlik. Meie ja paljude teiste projektide puhul nad on prefabricated, mis tähendab see, et nad on algusest lõpuni tehases tegelikult valmis tehtud. Tulevad kohale platsile põhimõtteliselt koos WC ja voodiga. Paneme kokku nagu puslet. Kõikidel projektidel on ka lisaväärtus. Meie puhul me tegeleme töö- ja elukeskkonnaga, mis on väga tugevas muutumises, eriti peale COVID-aega ja praegu, kus me töötame põhimõtteliselt magamistuast. The main idea is to create a new space where people can communicate with each other, but also it's need to be correct to put in this historical area because in the opposite side we have historical buildings and it don't need to be so strange, it's need to be in harmony. Pop-up näitus Ree Krulli rekonstrueerides ruumikultuuri jääb aadressil Kopli 70 avatuks pühapäeva õhtuni. Head vaatajad, suvine nädala lõpp paistab ja ilmad töötavad tulla ilusad. Meie siit Tallinna stuudiost lõpetame, aga uudiste saade jätkub 7.